Nyob zoo na yom, ntawm no yuav coj nej mus saib peb mus ntes kab me ib na, kuv tsis paub tias nej hu tus no hu li cas yom, tab sis peb ces peb cia li hu kab me ib no xwb yom. Ntawm no yog thaum nws tab tom tawm kiag hauv qhov av los, nws tseem ua tus kab daus laus na yom, ib yam tias nws tsis tau plis no xav, ces nws zoo li no. Coj nej saib mus rau yam no na yom, nej ntsia mus yam no, rau qhov tias nws yuav muaj qab tos npab yam tias nws tawm hauv av los ces tib no nws mam laus ces tib no nws mam li pib tawg nws lub nraub qaum me me yam no na. Pib tawg nraub qaum me me ces nws mam li pib loj, tawg loj zuj zus ces nws mam li plis ua tus kab lawm na yom. Tab sis mas qhov no ces kuv qhia nej saib mus raws yam qab tos no rau nej tau pom zoo yom, phwv qee leej lawv tsis tau pom dua na yom. Yog tias nej leej twg ho kheev pom lawm no los tej zaum nej yuav paub hais tias nws tas zoo yam cov kab no mas nws tsis yog tias tawm txhua xyoo na. Tas no kuv paub xwb mas pas mam li 3 xyoo 4 xyoo ntawd mas nws mam tawm ib zaug ces, los yog 5 xyoo ntawd mam tawm ib zaug ntawd na yom. 4 xyoo 5 xyoo mam tawm ib zaug. Nws yuav tawm rau cov teb nim no nws yog hav xyoob dag xwb na yom. Yog tias cov teb yam yog hav ntoo ces nws yuav tsis tawm, nws tawm rau hav xyoob dag na. Thiab nws yog hav xyoob yom, yog cov xyoob txaig tej no nws kuj tawm thiab tab sis mas tawm tsis tshua ntau npaum li yog cov teb nws yog teb xyoob dag yom. Rau qhov tias nws ntshe nws nyiam cov nyob rau hauv cov hauv paus xyoob. Nws zoo nkauj heev yom, cov kab no na yog tias nej leej twg ho tsis tau pom dua los los nrog kuv saib tiv tam hmo no mus yom. Thaum es nws tawg lub nraub qaum ces tib no nws plis ces nws ho los ua tus kab li no yom, zoo li no tas ces nws mam li plis ua tus kab laus ces nws mam li thaum nws ob tug tis nws kheev heev lawm no ces nws mam li ya mus na yom. Thiab tam sim no yog lub caij nws tab tom quaj quaj, kuv tsis paub tias thaum kuv hais no nej puas hnov kab quaj zom zaws los yog li cas na yom. Tam sim no ces lub caij no ces kab quaj quaj thiab cov kab no cov nws laus ces nws yog cov quaj quaj yom. Nws ho cov tam sim no kuv muab rau nej saib no mas yog cov kab mos uas nws tseem tsis tau laus na cov no na. Muaj tej qho mas nws tawm ntau heev yom, ib tsob xyoob los yog ib lub hauv paus xyoob no mas koj ntes ces twb yuav tau tsheej li ib hnab yas li ntawd na. Yog tej xyoo nws tawm ntau ntau na yom, pom ko tib li kuv paub xwb mas pas mas 5 xyoo ntawd nws yuav tawm ib zaug yom. Tab sis mas nws yuav tawm thaum es xyoo thib plaub ntawd ua ntej tsis tshua ntau heev ces xyoo thib tsib ntawd ces yog xyoo nws tawm ntau ntau tshaj plaws na. Thaum nws laus laus ces nws zoo yam no yom, thaum nws plis ua tus kab lawm ces nws zoo no ces nws kuj mam li, tus tis thaum nws tus tis kheev heev thiab nws ib ce tag nrho nws laus txaus txaus ces nws mam ya ces nws mam ua cov kab es quaj quaj tam sim no nrov zij zij ze na. Tau ntse tshaj plaws li tus kab no na yom. Peb twb khaws tau ib pab no mas tas tsis. Ntes cov kab no mas thaum ub koj yuav mus ntes mas yus tsaug tsaug zog tab sis mas koj pais txog kiag pom cov kab no ntau ces tsis tsaug zog li, dab ntuj ploj kiag lawm. Mus saib na yom, saib rau ib yam no.